Wa te whito i ha mea mooni nei hoko o hange ko le koti e tohe amuro mona ko a whakamone taha o si suka laisi. Te ke whakanai ki tamai e ku mauralo e o tua hamea ki ne kai. Ko amore ki au. Ko tangata ni whai au. Pe au ko ilo i ko palofita maa oni koe o tua. Ko tangata koe nei pehea a ngelo i hamisi te ke tari ia. Hau mo au ki hoku whare. Pe te whaki ke te koe mi heku mea kai. Au ko ilo te ke hoko ka tāpua ki te au mo hoku whare. O wō whawhetāgi o tua e no whakataha ki tau tolu. O whakene tāpua ki koe mo whare. Ko alama au. Ko taulai ki lahi ki siase o tua i he whanua kotoa. Ko ui au ke malanga i wholofola e o tua e he lotorotonga u kakaini. Koe uhi ko ke whawhanga i muatari au i ho whare. Ko tāpua ki na koe. Wa langlangi ke mau taitale le hatama eike eiki o mau api. E ke lava o nofo mo ki mau tolu i he wholoa pe te ke whima. E tamai he wani o whamalo atu. Whamalo atu. Atinas. Le hoko mai wholofola e ki a te awa pehe alu. Pea whakahafo ki e tamai eki ko amure ki. Alu atu. Pea ki kite ki e kakaini.